Бур ӵукнаен, ӧтиськом нуналдэс милемын ӵош кутскыны. Эфирын иворъёс. Студиын ужасько мон, Светлана Белых. Нырысь куд-ог валтӥсь иворъёсмы сярысь вакчияк. Доноръёслы тыроно коньдон трослы кулэсмоз. Вавожъёсты та воштӥськонэз кышкаты. Толшоре гинэ татын 130 мурт вирзэ сётӥз. Пичи Пурга ёросысь пинь эмъян удыс оскымон киосын. Татчы берло арзэ гинэ куинь егит ӧнерчиос вуизы. Анай кыллы но вордскем шаерлы сӥзем устозэ видеороликез быръизы Эшъяськон юртын. Вожвылъяськонэ 50 пиналъёс пыриськизы. Ужъёсынызы. Техникумъёсы но колледжъёсы пырыны мылкыд карись егитъёс экзаменъёслэсь мозмытэмын луозы. Конкурс луоз, но чаклалозы аттестатъёсысьтызы отметкаосты гинэ. Поттэмын луоз шоро-куспо балл. Кызьы тодмо ни, ЕГЭ но ГИА эскеронъёсъя йылпумъянъёс лыдэ уз басьтӥське. Экспертъёс та воштӥськонъёсты валэкто одӥг муген: али уг тырмо рабочий профессиосъя диплом басьтэм муртъёс. Но та вамыш югдурез тупатыны кулэ, оско. Воштӥськонъёсты возьмало на бюджет интыосъя, соос йылыны кулэ. Пичи Пурга ёросысь пинь эмъян удыс оскымон киосын. Ижкарысь эм академиез йылпумъяса, ёросэ трос егит ӧнерчиос вуизы, выжы лэзизы. Ваньзы ужало алигес усьтӥськем выль стоматологи юртын, туала куронъёсъя эм тӥрлыкен. Егит стоматологъёсын тодматскиз Юргис Алексеев. Григорий Зубинов, стоматолог-ортопед. Школа бере ӧнер быръён ласянь шугъяськонъёсыз ӧй вал, атаезлэн сюрестӥз ик вамыштӥз. Нош эм академиез йылпумъяса, вордскем палъёсаз Пичи Пургае бертыны малпаз. Надежда Михайловалэн но вылӥ дышетсконниез йылпумъякуз уже интыяськон ласянь ваньмыз чакламын ни вал. Мон Пичи Пурга районысь ачим, Вуж Меня гуртын вордскемын, бертэме потӥз матыгес мамае доры ужаны. Таӵе ик муген Пичи Пургаысь ёрос эмъяськонние вуиз Татьяна Леонтьева но. Ӧнерчи пиналъёслэсь пиньёссэс эмъя. Ӧтё вордӥськем палъёс ик, а мар-а, соин дыр. И собере городын уг яратӥськы улыны, гуртэ ик кельше мыным. Ваньмыз та егит ӧнерчиос Пичи Пургаысь ёрос эмъяськонние вуэмын «Земский доктор» но мукет федерал программаос быдэсъяськем улсын. Соин ик егит ӧнерчиосты ёрос эмъяськонние кыскон ласянь шуг-секытъёс ӧз кылдэ. Собере тодмо ни вал, ӝоген татын выль стоматология юрт усьтӥськоз шуыса. Устооссэ егитъёсты ёрос эмъяськонниын вазенгес синйылтӥзы ни. Тросэз практика ортчо, мон соосыз тодӥсько. Вот. И тодӥсько, кыӵе кин мар ужа практикаын, вот, кыӵе кизы мына, быгатонзэ учкисько. И соин мон соос в основном ваньзэс тодӥсько, и соослы мон жингыртӥсько, вот, милям инты вань, лыктэ, ужалэ ми дорын. Озьы егит стоматологъёс али выль, югыт, шуныт юртын туала куронъёслы тупась оборудованиен ужало. Пӧртэм федерал программаос улсын асьсэлы улонниос басьтӥзы, выжы лэзизы шуыны луоз. Озьыен, ёросын пинь эмъян удыслэн азьланез оскымон киосын. Специалистъёс туж умоесь, оскымон, мон шумпотӥсько, что соос ми дорын ужало шуыса. Ёросысь стоматология юрт кулэяське на стоматолог общей практики шуиськись ӧнерчилы, но ёзэтлэн кивалтӥсез сюлмаськемен со но шедьтэмын ни. Мукет егит ӧнерчиос сямен ик, таиз но Пичи Пурга ёросын вордскемын но практиказэ татын ик ортчемын. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вирзэс сётэмзы понна доноръёслы тыроно коньдонлэн быдӟалаез трослы кулэсмоз. Табере вир сётэмзы бере соосты дун тырытэк сюдозы гинэ. Таӵе воштӥськонъёс бере эмъясьёс кышкало, вирзэс сётыны мылкыд карисьёс трослы ичигес луозы шуыса. Нош Вавож ёросысь доноръёсты воштӥськон ӧз кышкаты. Вирзэс сётыны толшоре гинэ 130 пала адями лыктӥз. Анна Ефимова Вавож ёросысь почётный донор. Дышетскемзэ йылпумъям бераз, 1966-тӥ арын, Тыловыл Пельга гуртаз бертӥз. Отысь эмъяськонниын медсестра луыса ужаны кутскиз. Вирзэ сётыса, гуртаз гинэ кышномурт трос адямиослэсь улонзэс утьыны быгатӥз. Нош нырысьсэ Анна Ефимова вирзэ Ижкарын сётӥз. Соку нырысетӥ курсын дышетскись нылаш вордӥськем гуртэзлэсь туж мӧзме вал. Нош доноръёслы кык шутэтскон нунал висъязы. Соин ик вирзэ сётылӥз но дораз бертылӥз. Вӧрысь мӧзмон гинэ ӧй вал ни, юрттыны тыршон мылкыдыз вормиз. Туж висисьёс секытэсез вал, желудочный кровотечениосын но, после родов но, пиналъёслы но секытэз дыръя. Раз мынам группае тодмо вал бере, уже переливали прямо напрямую кровь, даже без всяких. Туж трос адямиос сдаватьтӥ вирме. Срочно виръёс сдатьтэме но вал, прямо на операцию но. И после операции калык куэмез но вал, вирен но отчы кошке вал адямиен ӵош. Вот здесь у нас хранится свежезамороженная плазма. Температура хранения минус 34 градуса. Вот. Все группы у нас находятся, все группы здесь у нас есть. Донорлэн вирыз котьку кулэ луэ. Соин ик Вавожысь эмъяськонниын сое нимысьтыз холодильникъёсын возё. Операция дыръя плазмаез яке вирез татысь басьтыны луэ. Вирлы тужгес трос кулэясько хирургической но родильной отделениын эмъяськись адямиос. Чаще всего нужна в отделениях, это в хирургическом отделении, тяжёлым были, после травм, после желудочно-кишечных кровотечений, вот. И в родильном отделении тяжёлым женщинам после родов, иногда даже приходится переливать новорожденным детишкам. Вавож ёросын доноръёслэн лыдзы арлы быдэ йылэ. Туннэ нуналлы татын 36 почётной доноръёс уло. Котькудӥз соос пӧлысь 40-лэсь уно пол вирзэ сётӥз. Ёросын доноръёслы луыса 1000-лэсь ятыр улонъёс утемын. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи нылпиосынызы отпускын пукись 200 котыр кышномуртъёс выль ӧнер басьтыны быгатозы. Дышетскозы соос дун тырытэк. Уже интыянъя служба та амалэз кутыны кутскиз 2008-тӥ арысен. Кулэяськисьёс арлы быдэ люкасько уго, тросэз кышномуртъёс декрет отпусксы бӧрсьы азьвыл ужан интыязы берытскыны уг малпало. Соин уже интыянъя центръёс выль ӧнер басьтыны яке азьвыл люкам тодон-валанъёссэс будэтыны луонлык сёто. Кышномуртъёслы дышетскон вакытазы стипенди но чакламын. Берло кык ар куспын 530 нылкышноос выль ӧнер басьтӥзы. Туэ чакламын 200 кышномуртъёслы выль тодон-валанъёсын юрттыны. Нош таиз ялон нимысьтыз воргоронъёслы. Туннэ уже интыянъя центрын соос понна ярмарка ортчоз. Татын тодматскыны луоз Ижкарысь предприятиосын ӵектэм ужан интыосын. Ужрадэз дасясьёслэн чакланъёссыя вакансиоссэс ог 20 огазеяськонъёс ӵектозы. Татын ик скайп пыр уж сётӥсьёсын но вераськыны, собеседование ортчыны луонлык кылдытэмын луоз. Ярмарка кутскоз 13 часын. Туннэ анай кыллэн калыккуспо нуналэз. Солы сӥзьыса Ижкарын пӧртэм ужрадъёс чакламын. Одӥгез тужгес но тунсыкоез — удмурт трамвай. Вераны кулэ, со одӥг гинэ рейс лэсьтоз. Котькуд дугдылоннилэн нимыз чузъяськоз удмурт кылын. «Шунды» огазеяськонысь егитъёс трамвайын мынӥсьёслы ӟуч-удмурт кыллюкам кузьмалозы. «Мон вераськисько удмурт кылын» значок бырттозы. Значокъёс кузьмалозы мукет туж пӧртэм интыосын но, кылсярысь, Удмурт кун университет дорын, 56-тӥ гимназиын, министерствоосын. Нош Кузебай Герд нимо гимназиын аспӧртэмлыко тренинг ортчоз. Солэн пуштросэз — кыӵе луоз удмурт адями 10 ар ортчыса. Анай кыллэсь нуналзэ пусйыны ӧтё Эшъяськон юртэ но. Татын удмурт кылэз яратэмзы сярысь вералозы пӧртэм выжы калыкъёслэн нылъёссы но пиоссы. Нош Кузебай Герд нылпи садын туннэ элькун семинар ортчоз. Возьмало покчиосын ужась ӧнерчиосты. Вераськон мыноз нылъёсты но пиосты визьнодан урокъёсы этнокультура амалъёсты пыртон сярысь. Со сяна, гимназия нылпи садысь воспитательёс асьсэлэн ужан радлыкенызы тодматозы. Татын висъясько тодмо адямиосын пумиськонъёс но «Ойдолэ шудом» проектъёс. Анай кыллы но вордскем шаерлы сӥзем тужгес но устозэ видеороликез Эшъяськон юртын быръизы. Отчы быдэс элькунысь школаосын дышетскисьёс люкаськизы. Ӵошатсконэ 50 пала ужъёс вуэмын вал. Мар сярысь соос но кин вормисьёс пӧлы потӥз, тодӥз Надежда Николаева. Валерия Иванова Алнаш шоръёзо школаын куатетӥ классын дышетске. Ӵошатсконэ песятаез, тодмо удмурт кылбурчи Иосиф Иванов сярысь лэсьтэм ужзэ лэзиз. Видеороликез быдэс семьяенызы дасязы. Ачиз Валерия фотоаппаратэ песятаеныз интервью гожтӥз, нош атаез ваньзэ одӥг пичи киное бичаз. Лэсьтэм ужзэс дунъязы, видеоролик нырысетӥ инты басьтӥз. Мынам ролике вал о творчестве Иосифа Зотовича Иванова, о моём дедушке. Мон сое лэсьтӥ, потому что со сярысь ми музейын работникъёсын проект гожъямы. Почти кык ар ми со ужъя ужаськом ни. Ӵошатсконэ вуэм вань видеороликъёс школаын дышетскисьёсын лэсьтэмын. Жюриос шонер кадр, тыл пуктэм, вольыт монтаж быдэстэм шоры ӧз учке. Валтӥсез вал роликлэн пуштросэз, анай кылзэс но вордскем шаерзэс яратэмзэс возьматон. Таӵе ужрад туэ кыкетӥзэ радъяське ини. Шумпотымон, ужъёс тросгес люкаськизы. Малпасько, та пиналъёслы уж туж кулэ шуыса, малы ке асьмеос улӥськом удмурт шаерын, удмурт музъемын, одно ик та ушемез азьланьтоно но, одно ик тодыны кулэ та пиналъёс, что асьмеос удмуртъёс шуыса, асьмеос кылмес тодыны кулэ, ичигес возьдаськыны кулэ. Я новую песенку выучила. Хочешь, спою? Надежда Николаева, Назир Нугуманов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вормозы-а удмурт блогеръёс? Шаерын кыкетӥ арзэ ини интернет-дневник нуисьёс пӧлын вожвылъяськон радъяське. Солэн кичӧлтӥсез — бизнес-тренер Андрей Донских. Туэ ӵошатсконэ пырисько ужбергатӥсь Семён Семёнов но улосэз азинтонъя институтлэн быдэсъясь директорез Юлия Никитина. Егитъёс кыкназы но пӧртэм пуштросо малпанъёссэс верало. Семён Семёнов, кылсярысь, тросэзлы тодмо луиз удмурт театре вуэм учкисьёслэн асьсэды кызьы воземзы сярысь мылкыдзэ кисьтэменыз. Нош Юлия Никитина Жерар Депардьелы вазиськеменыз, кылсярысь. Та блогеръёс понна куара сётыны луоно 28-тӥ тулыспалозь нимысьтыз интернет бамын. Солэсь интыяськемзэ тӥ адӟиськоды али экранъёсысь. Та дыр понна ваньмыз. Выль иворъёсын выль сюжет тӥ понна дасялом ӝытлы. Пумиськом 19 час но 40 минутэ. Нуналды мед удалтоз.